Sadag. Napalabas, pinagsasawan ni Doña Caridad ni Laika. Gapu ta nakita na ti panagsarita da kanidan, idinapan ti lalaki iti balayda. Saan pa'y anakontento ti Doña, ket tinungpa na ti balasang, ngem nagtalenaed akalmado, ken nadayaw daytoy. Iti sabali a bangir, nakunamet ni Dan iti bagina, nga uray no dinan matagikwa ni Misty, basta maala na ti kinabaknang daytoy. Kabayatan na, naamuan ni Albert ti inaramid ni Doña Caridad ken ni Laika, ket may sa abanag ti ingkeddeng ti baro. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Nas ka na maamiris ni Mama Asan na sayatar aramidin na. Nas ka na maamuan na. Albert? Oh. Albert, iho. Mama, Apay nga adda imat mo abag. Sa dino ti papanam. Adda ka di konferensyo? Out of town? awan ti conference mi, Mama. Sa anak mo't nga out of town. Apay nga rod nga adda imat mo abag. Anya ti linaon day ta abag. Kawis ko, Mama. Pumanaw akon. Anya? Anya pumanaw asasawom, Albert. Anya ka di ti mapaspasamakan ka? Di ka nagtungpali ti saritaan ta, Mama. Ah. Nagkari ka di mong dangran nilay ka. Ngaman niya tinaramid mo. Anya? Aramidam ti kasta, gapulaang iti dayjay a babae? Saan nagapukin kuha na, Mama? Gapo iti ugalim. Tanya ko mati issue iti ugalik, Albert? Anya? Di kan maawatan, Mama. Sabalin ti ugalim. Saan na si kati inak asigod anapasensya kan nasingpad. No anya ti makitkitam ita kanyak. Siyak daytoy. Daytoy ti pudpud no asyak, Albert. Isumat lagay man naawis ang nagloko idi ni Papa. Anya? Makita? Di ka makatagari. Ita, nalawagan kanyak ti amin. Ti salaysay ni Papa tipod no. Saan kat adag iti imbagbagam kanyak apam madakes kontra iti amak? Amok ang napatagkan ka ti anak ta, Caridad. Isuapat siya ka di mo magustuhan. Awanan ka iti bain, amado. Oh, Di na daol nak iti imatang ti anak ta. Caridad, Anya ti imbagbagam kan ko na may papan kanyak. tipod no. Dayta timbagakkan ko ana. Di na daol nak iti imatang ti anak ta. Dayta ti pudno. Jak inaramid dayta. Ket jak tumabalin nga aramiden dayta. Ita, nukas ta ti pamatim, makamo ka. Ngem no ituloy mo dayta nga aramidem. Amangan numapilitan ak nga umadayo metten. Ket jakon agsubli iti uray ka anuman. Anya? Sige! Umadayo kayo amin! Panawandak! Umadayo kayo na! Kat baybay anda kon ngagmay maysa! Agbada kayo nga agama! Diyak pulos ma-enjoy ti kadak dito'y resort, Dan. Anya kakit din na ya, Misty. Kunak man di mo kaya tamakadlaw ni Sir Fausto. Nga maboring akunay dito'y. Panunutom la ko man ni Papa. Amangan no matuloy ti pagamamkam no di mo aramiden ti kasta. Dan, Iso nga ikagumaam ti agpamarang anaragsak ka. Bayat ti kaadam ni ta resort. Akad doon ti aman. diyak makaanos dito'y, Dan. Iso nga ipamusposan ti amin. Agaramid kay iti rason. Tapno mapilitan ni Papa amang palupos kanyak nga agsubli dita. Aramidem tibilin ko. Tatalaga adyak makaanos dito'y. Anya napasamak, Papa. Ladingitak iho,
ngem awan ti epekto ti naramid mo. Nakarkaro pa ikit din na nakapungtot ti inam. Anya. Pinagsasawan nakmet. Sakbay apimanawak iti balay. Katiam kak, amangan no da si mangkan lay kati pagpapasan na. Papa, Saan nga imposible ang mapasamak da ita? Naamuamon tipod nung ugali ti inam. jak kahit pagpapasan na dagiti awam na't basol na tao, Papa. Iho, Panagkunayo. Rumpong nga tangag subli aki balay. iti ka nito ngagsubli ka. Kaslain tulok mon nga iturayan nakatinam. Sigurado a panunutan nanton akabalan nakamatgaya matenglen. Panunutan nanton akabalan na nga ipakat ti anyaman akayat nakan ka. Ah, Ngam addakan ka ti desisyon, iho. Aramidem no anya ti rumbang. ketsi ka, Papa. Agsubli ka kati. Kapilitan. Tajagmat itulok adagiti inosente ti pagpapasan na. Narigatan. Amangan no anya ti aramiden na kadasimang kan layka. Maamakak at talaga, Laika, balasang ko. Nana, Laika, apay akas laawan man laapulos ti dadanagam. Di ka kadi maamak iti mapaspasamak ita. Nana, awan mo ti amo ka basol ta. Anya kumarod ti pagamkak. Laika, Agpay sumat, saan ka di? jak amukan ka balasang ko. Nakaron ti panagdanag ko. Angam sika, kas laawan anyaman naken ka ti mapaspasamak. Ulitak mat nga ibaga kada kayo. Awan ti amok abasol ta. Iso apatsak nga awan mat nga ti rason. Tapno agdanag ta, Nana. Ha? Adda si Mangpet. Asino nga ta? Saan ka din na maitantanda kita, Dan? Nadingitag nga ibaga, sir. Ngam saan ang mabaling nga itantan. Awawagat ti cellphone ni Ma'am Misty. Ngam di namot sungsong-batan. Agin enjoy ngamin dito resort ti anak ko. Kasta ka day, sir. Kasano nga tan? Sayang nagiti investor. No sana mapirmaan at agos dagito yung papiles. Dan, Dakkel nga oportunidad ti mapukaw iti negosyo yo, sir. Mapaluspusan dagiti nga investors. sayang agpaiso. Talaga, sir. Isuada kayong tinawagak. Itay sana sungsong-batan ni Ma'am Misty ti cellphone na. Alang arudan, mabit lang, takasaritak ti anak ko. Kasta tinyawag kan kanidan, Papa. Uwan iha. Masayangan ni Dan kadagijay nga investors. Sa bagay, adda punto ni Dan, Papa. Ay, anyan. Kaya't ko pa'y kumati agtali na dito resort. Tapno agbanding ta. Ngamnas kan nga agawid akon, Papa. Sige lang iha. Kasapulan nga si kaswam ti negosyo. Maawatan ka. Katsi ka, Papa. Agtali na ka pa dito resort? Amangan no sumaruno agmetlang kan ka. Ha? Apay ka di. Adda parikot, iha? Awan, Papa. Ang no kayat mo pa'y tagtali na dito resort? Dito ka pa'y lang. Amangan ngamin no kayat mo pa'y dito Papa. Okay lang ang kanya. Saan, iha? Sumaruno agmetlagan ka nga agawid. Alan, agtignay kan, tama nga numaladaw ka, ket mapaluspusan dagiti investors nga inyawag ni Dan. Agyaman ta nagsubli kayo matlaang, senyor. Kasapulan, Laika. Tama nga no anya ti aramiden kada kayo ni Caridad. Amo ka madanagan kayo kinisimang. Ta sigurado ada kayo ti pagbauingan ti asawak. Saan aday ta ti pampanunutat, senyor?
Anya nga ron? Ti kasasaad ni senyora ti pampanunutak. Kaasimat no panawan nyo kit din. Ha? Saan mat siguro ang nadagsan ti basol ni senyora? Tapno baybayan nyo kit din nga agmaymaysa. Laika? Narigat ti agmaymaysa, senyor. Iso ama asyanak ka ni senyora itay pimanaw kayo ka ni senyorito Albert. Naimbaglangan ta nagsubli kayo. Tano saan? Talaga ang nakakaasimot ni Senyora Caridad. Kinapudno na, Senyor Amado. Dilawak nga rod nilahi ka. Nalaos ti danag ko itay. Hanggang kalmado laang nilay ka. Sa balya talaga ni Laika. Dayawak tinay dumduma nga ugali na. Senyor, Agasem. Jak ninamnama nga isawang natikas jay. Imbes kumatibagi na ti alikakana. Saan? Tatipay kasasaad ni Caridad ti pampanunutan na. Kat natignay tiriknak iti dayta, simang. Isungad at daytan nga agtalekak kinilay ka. ha? Anya ti kayat yu asawan, Senyor. Adadana na panagnakak at talaga na singpat ni Laika. Saan akas kadagiti daduma aman ang gundaway? Ano naaladan ti kay kayat da? Agpukaw dan akas lasok. Ngam ni Laika, sa bali. Tauray pa'y nakaadalan. Uray addan igam na asumarangat iti dawal ti biyag. At dalat ta dito'y nga agsubsubad iti utang na naimbag anakam. Iso apat check. Adda naimbag agasat nga agururay kankwana. Bilibak mat. Adda kan adagos ditoy. Talaga ang nagrubuatak adagosan. Apaman ang naawagam ni Papa. Idi pinalubusan na. Diyan ko nagtaktak pa eh. Amangan mo't numakadlaw ni Papam. Apam marangla ti amin. Siyak ti kaasi amadaksan. Numaamuan na akin akong sabos nak. Di ka agdanag. Di nan tumadlaw day jingay naramid mo. Kan may sa, agpay sumat nga dadagiti investors. Saan na yan? Podno. Ngam kasanon no mabisto na asigo din ang nakastrict dagi nga investors. Di ka kadimadanagan. Di nan tumabisto day tako naklangarudan. Tinapatag kat adda akon ditoy. Ay, talagang amin ama boring ak iti kaadak ijay resort. Akaduwak ni Papa. Kunak man no pimanaw kan. Apay, Caridad. Talaga ka di kayat mo apumanaw akon? Ha? Nalakala nga ramidag dayta. Nang runan mo si ka mismo ti mangidurun kanyak apumanawan. Amado. Awanan di anak mo. Pimanaw nga imet na dagiti kawas na. Kayat mo ka di akas jay mati aramidak. Sa dinungatan ti ayan ni Albert. Apay adi mo awagan. Kasaritam, bareng no agsublimat lang ditoy. Amok no kasano ti panang ipateg mo iti kakaiso ng anak ta. Apay no si kanteg pakumbabakan kwa na. Ket tungpalem no anya ti karim. Ngamin, ti di mo panang tungpal iti karim ti kang runaan akaguran ni Albert. Iso nga inaramid na ti kasjay. Naulay makmat na senyor kan senyora na si Mang. Saan damot ang nagsubang manan? O di kad nasayaat. Tapno awan ti parikot. Nana, Ay, nakabutbuteng ngamin. No ni Senyora Caridad ti agpungtot. Tamairaman amin dagiti saan arumbeng amairaman. ha? Ang mas daawakken ka. Naturad ka balasang ko. Di ka man la agamak apulos. Awan mo't namin ti rason, nana si Mang. Anya ket taawanen. Amangan no nalipata mon.
Nalipatam ka din ti panangkabil kan ka ni Senyora Caridad. Nga iso ti rason no apay nga imadayon ni Albert. Nana, Saan nga rod nga imposible asika ti pagpapasan ni Senyora. Gapu iti kaawanan ni Albert dito balay. awan anyaman na. Uray kabilan na. Anya, Day tatiag paiso, Nana. Taos tumat namin timbaga na kanyak. Adakan kwa na ti amin akarbangan, ta iso ti amo. Kandakkel ti utang ko ana imbag anakam kadakwada. Isa pa nagkunak. Uray pa'y noan niya ti aramidon da kanyak. Awan anyaman na. Addan ni Albert. Nagawid mo't laeng kalpasan ng inawagan ni Caridad. Dandan isa na pagustuhan ni Albert ti inana. Naimbaglakit din ta nakumbinsir ko matlaeng. Talagang amin na nilay ka ti delikado no saan latang agsubli ni Albert. Nga maamakak. Iti kastoy na pasamak. Sigurado nga ad-addang agbalin ang natangig ni Caridad. Kabisado kon ti ugali ti asawak. No apay mat ngami nakasjay ti ugali na. Naalas unay. Ngaman niya nga rod, at daditan. Tilangan amok nga ramidak, ket igiyak ni Caridad, tabarang mabaliwan pa'y tikasjay nga ugali na. Narigat mo't no sana maikan iti gundaway, taamangan no nakarkarong agpagunggan. Dayjay, sinabatan ni Caridad ni Albert. Kumusta ti saritaan niyo iti inam? Sabali tinadlaw ko, Papa. Anya ti kayat mo asawan? Kaslasan ang napudno ni Mama itin karina kanyak. Idi inawagan na kiti cellphone. Anya? Panagkunak nagpamarang lain, tap nagsubliak diti balay. Albert, Amuyo mo't adyak kaya ti kasta, Papa. Amangan no nakarkaro pa iti mapasamak. No jak magustuhan ta aramidan ni Mama. Anya ti kayat asawen, tinaibaga ni Albert, iti amana. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, nagtalaw ni Albert, idinaamuan na ti inaramid ni Doña Caridad, ken ni Laika. Linapdan da ito iti Doña, ngem dinan impangag ti inana. Nalaos nga rod ti pungtot ni Doña Caridad. Iti sabali a bangir, kinunsabos ni Miss Tinidan, tapno maalukoy dalaang ni Don Fausto. Amang palubos matlang kini Misty a pumanawan iti resort. Gapu tasigun iti babae. Masikuran da ito'y iti kaadana iti resort akadwana ti amana. Kabayatan na, inawagan ni Doña Caridad ni Albert ket naalukoy na metlang da ito'y anagsubli iti balayda. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Kaslasan ang napudno ni Mama. Itiin karina kanyak idi inawagan na iti cellphone. Anya? Panagkunak, Papa. Nagpamarang lahan, tap nagsubliak diti balay. Albert, iho. Amuyo mo tadyak kaya ti kasta, Papa. Amangan no nakarkaro pa iti mapasamak, no jak magustuhan ta aramidan ni Mama. Anya ti kayat mo asawan? Inton sumaruno, talaga adya ako nagpakita pa ikan kuhana. Anya? No saan lang agapoy ti pan nakisaritam kanyak.
Amang nukasta talagang tinaramid ko. Amok nga minasanan nga agnakam ni mama. Agkari. Yung kalpasan na. Aramidan ng tumot lang ti saan tayo akayat. Adakan iti husto nga edad mo, anak ko. Amumuno niya ti rumbang kansaan. Di ka kumamit kaya tapakibiyangan iti anyaman a desisyon mo. Gamasya na kiti inam. Papa, Aminado ka nagbidutak iti na minsan. Ngam inaklon ko amin kan ka. No apay an aramid ko ti kasjay. Papa, naipalawag mon kanyak ti amin. Ininot mo't ang mapampanag na kakdagpayso nga ugali ni mama. Iso apanagkunak. Awanin ti rumbang pay nga ipalawag mo kanyak. Adda ka barbaro adamag, misti. Anya day na. Nagtalaw ka no ni Albert ije balayda. Anya. Sa dino tinapanan na. Day talaang tisan nga mo jay tawa tinang danak. Anya. Di na mo. Kapoy nga ro day at tao. Sayang laang titang tangdan mo kan kwa na. Misti? Oh, saan ket din? Di naman la sinurot ni Albert. Sigun kinkwa na, nakita na apimanaw ni Albert ije balayda, nga daimot na adakkel abag. Ken nakita na pa'y ti panang surot kinkwa na ni Senyora Caridad, aging ga iti garahe. Akas la agpakpakaasi, asaan apumanaw. Iso ama sigurado na kano ang nagtalaw ni Albert. Nakaawag ka man, Panyero. Panyero, adakon diti balay. No kasta, nauma ka matlangan ni Jerry Resort? Saan, Panyero? Diyak maumay di resort. Kamumet apagayat ko ti agtalinaan iti igid ti baybay. Numabalin. Ang nagawid akon, tanaurnos minti amin kanimisti. Kasta ka di? Maragsa ka na kiti kasta na amuak, Panyero. Amum ka di animisti pa'y amismo, tinapan iti resort. Kasta? Dahita di agpaiso, Panyero. Tinasayaat, umayak di tabalayo, Panyero. Iti kasta, makapagsarita ta na imbag. Albert Barok, naimbag man ta nagsubli ka matlaang dito'y balayo. Nana si Mang. Ay na, kunaklakit din niya ti mapasamak, idi nagtalaw ka. Talaga kumadya ako nagsubli. Ngam inawagan nak ni mama. Ha, Nagkaryadinan aramidan ti Jakayat. kasta ka di, Barok? Wen, nana si Mang. Kat namnamahal ka tong palen mo ti Karina. Tano din na tong palen. Mapilitan na kapumanaw mutlaan. Kat amang ano jak to nagawid pa iti kaanuman. Anya, Kabagalak nga aramidan dayta, nana si Mang. Amuyo mo tinto ugalik. no kasta nga rod. Kasayaatanen, no nilay kalaangan ti allukuyak apumanaw. Nana si Mang. Total, sigurado a kabailan ng tibagina. No idinto pa'y kat kabailan na tibagina, itanto pa'y nga adal na. Iso apatyak, saan ton nga agkatang-katang dayjay, gaputa nakaadal mutten. Kaya't mo asawan, Papa. Adakan di tabalay? Wen, iha. Si marunuak metlagan ka. Ha? Nasaya at ano kasta, Papa? Si Kamat. Kastamat lagayam ti planom. Ngam di ka pa'y lakit nakigiddan kanyak anagawid. Amok nga importante tinaramid mo, iha. Narigat mo't no agpapaurayak. Papa, Alan, agtrabaho kalatan dita. Inyawag ko lang tikada kung diti balay. Bye. bye, Papa. Si marunumat lagayam ti amak. Anyan, kunak no agtalinaad pa'y laang ije resort.
Ngam saan mat gaya? Di mo pagarupan ang nakalisikan kanyak, Laika. Senyora, Si Kati makagapo. Noa pa yan nagtalaw ti anak ko. Agyaman ka ta naalo ko'y kumatla ang anak supli. Tano saan na? Talaga si ka kumati pagpapasak. senyora, Iso at anangam ti amin at ignay mo. Ta ikarikan ka. Basit laabidot mo. Talaga makaraman ka kanyak. Tandaan am dayta. anyan. Apay nga taakas ti launa yung tigura kanyak ni senyora. Awan mo ti amo kabasol ko kan kuana. Ngam apay akagura nakunay. Apay nga inaramid ni Albert ti kasjay. Gapumat lang iti inana. Anya, Di matimbagakon kan ka. Agsubsublin ti sigod nga ugali ni Caridad. Kat dayta ti pagparparikutak ita. Amado, Kunaklakit din no namin pinsanan na nagbalbaliw ti asawak. Ngam saan mat gayam. anya ti plano mita? Oh, diya mo. Naimbaglakit din tauray kaskasano. Man nakaawat latamat ni Albert. Jak lain pagarop apagparikutam manen ti kastaban nagpadyero. Uray siyak. Impagarup ko no talaga nagbalbaliwan ni Caridad. Ngam una yan, ta saan pa'y mat gayam. Anya di ko nam, misti? Mapanak ijay balay da tita Caridad. Anya ti aramidam ijay? Anya kumapay. Kampay idi, inak andingayan ni tita Caridad. Ha? Kasapulan na ita ti mga andingay kan ko na. Saan ka di, Dan? Sa bagay. Husto ka. Kasta nga rod ti ramita. Iso akalpasan ti oras ti trabaho. Mapanak ijay, tapno andingayak kampay idi ni tita Caridad. Balasang ko, rimwar ni Albert. Nana, Makapadaanag. anya ka di man ang ti pagdanagan nyo. Agpada nga awan da senyor kan Albert. Nila ang senyor at ti kadwata ditoy. Di ka di madanagan. Saan, Nana? Anya, Amuyo mat, nairwama kuan. Iso nga awanan ti panagdanag asumkan kanya. si kakit di matlay ka. Ay, sabali ka at talaga. Ibagbagak lang ti agpaiso, Nana si Mang. Una yan. Si ka tinakakaasi iti pampamayan ni senyora. Ang kaslaawan anyaman na kan kati amin. Nana, amuyo mo't ang nagtao daklaang iti simple a panagbiag. Kinapudno na. Nakaramanak lang iti ginawa, idi adda akon iti poder da senyora Caridad. Iso nga awan anyaman na kanyak ti amin na paspasarak. Ang sabali itan balasang ko. Di adalkan. Apay no aramatem dayta, tapno agbaliw matan ti taray ti biyag mo. Nana, Di mo kumatagidaksan daytoy nga ibagak. Hanggang panagkunak, rumbang nga aramatem matan ti adal mo. Iti kasta, mapasaya at mo ti biyag mo. Hanggang ti agan anos kakit din ditoy. Di mo kumapanunutan, ajak kayat ti kaadam ditoy, Laika. Sapay la kuma, tamaamiris mo ahusto dagitoy nga ibagbagak. Anya ti mapaliim mo iti kaadam manen dita asidag ti balay da Albert. No awan dita ti lugan ni Albert, kaawatan at talaga asaanan na nagsubli dita balay da. Sayang tadi mo ngamin sinurot ni Albert. Naamuam ko mano sa dino tinapanan na. Ngamsa na balen. Tinasaya at pumanaw ka ditan.
Tamangan no mabisto ka pa. O sige. Awagan kan tumanan. Bye. Ay, narigatan no makita ni Misty. Tika dapay lang ijay titawa tang danak. Jak kayat amam muna day jay atao. Tamangan no direktain ng tukit din akasarita. Narigatan. Amangan no syakton ti mabaliktad. Jak itulok ang mapasamak day ta. Apay akasta ti panangkit kitam kanyak, si Ma'am. Senyora? Kagura na kadi? Ne, saan, senyora? Apay kumaakagura kayo ngay. Siguraduam laeng, si Mang. Amangan mat no ilunlunod nakon, itiliklikod ak. Alla, senyora. Saan kayo kumamot nga agsaw iti kasta? Awan ti kasta iti panunot ko. Nasayaat no kasta. Ayan nilay ka. Adda ije hardin, senyora. As asikaswen na dagiti masetas yo. Nasayaat mat no kasta. Ne, adda nagsardeng alugan iti batog. Ala, ingka kitaan no asino ti dimtang. At dapat agitinaskan nga si Kaswag, Panyero. Isungag pakada akon. Sige lang, Panyero. Rumuarak mat. Sa dino ti papanam? Nagsarong karan ni Misty di opisina. Kasta ka di? Ala ket adakan ka dayta. O sige, agidantan arumuar dito'y balay. Misty, iha, naimbag ta nakapasyar ka dito'y balay. Jak namin kayat ako na nakalipat akon, Tita Caridad. Iso at ngay nawaya akmat. Imaya kung dito'y balayo. Oh, kumusta kayo, Tita Caridad? Saan na nasayaan? Ha? Ni, apay, Tita. Adda ka di parikot? Dakal ti parikot ko, Misty. Anya? Ni, apay, Tita. Anya ti parikot, aya. Misty. Ibagam kanyak, Tita Caridad. Barang numapalaganan ti anyaman adagansan mo. Babaan ti panang ibagam kanyak, iti parikot mo. Rimuar ni Ma'am Misty, sir. Kunana mo't ang makimiting ka no iti may sa kadagiti investors. Kasta ka di. Wen, sir. Binilan na kasyak pa lang ti makaamo dito opisina. Una yan dyan ako. Talaga gayang mas asikaso na tinegosyo mi. Talaga, sir. Siyak ti makapanagnak iti dayta. Dan, Nasait ni Ma'am Misty, sir. Nakasagana ang mga ramid iti amin para iti pagsayaatan ti negosyo yo. maragsa ka na kiti kasta na amuak, Dan. Kit nakasagana mo't amang tulong ken kuana, sir. Kas iti naikarik kada kayo. Ngamin, no saan aga po kada kayo? Jak amo no anya ti klase ti panagbiag ko ita. Nasayat mo, no amom ti agsubad iti utang mo anaimbag anakam. Rumbang laeng, sir. Nalangarod, mapana ko na. Awan mo't gayam dito ni Misty. Ang mga nod da kayat yung ibagakin kuana, sir. Ibagayon kanyak, tay danon kong tulangan. Sanan, Dan. Pawagak langan iti cellphone ti anak ko. O sige, mapana kon. Ha? Awagan na kano iti cellphone? Ay, delikado. Una ako ni Sir Fausto. Pakaamwa ko ni Misty. Tapno maibagakin ko na no anyatin rason ko. Iti amana. O, sige nga, Rudan. Agyaman nak tayo nawagan na kadagos. Bye. Napangayam iti opisina ni Papa. Sana bale. Ta nakapagpakada akmatan kinit Tita Caridad.
Iso, ti awanan bain a babae? Paiman? Hoy! Muchacha! Ha? Senyorita Misty? Umay ka man dito! Tibok ko, senyorita! Di nagipungo! Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti met direksyon, Jun Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.